Fe dim lle gytre i'r holl ribannau wedyn. Fydd e'n llythrennol yn hedfan i'r brig, y Falcon yn hedfan. A dyma ni. Na, Vale Ferry Dancing Luster sy'n mynd â hi. Y ddwy gaseg, fel mae'n digwydd. Felly, y ddwy wedi magu o'r Iseldiroedd. A dwi'n meddwl mae teulu Landon sydd yn mynd â hi. Valor Dancing Ferry, Ferry Luster, sef y gaseg hun gyda ebol. Hi ath o'r bencampwriaeth benywaidd, wrth gwrs, ac wedyn y gil bencampwriaeth yn mynd i'r Iseldiroedd, Gert Verbaas, Stooges Hove, Enjoy. A fel mae'n digwydd, mae'r gaseg yma, mi gollodd hi hebol. Yr un yma nawr, er, ni'n gweld nawr, Stooges ie? Hove Escudo gyda'r gŵr bonheddig yma, Gert Verbaas. Mi gollodd hon i ebol, ond yn cystadlu yn nosbarth y gaseg ifanc gyda ebol, oherwydd bod hi wedi mynd trwy'r broses o gael ebol eleni. Ac yn brawf felly bod y ffaith nad yw'r ebol gyda nhw, dyw e ddim yn mynd yn eu herbyn nhw o gwbl gan mai beirniadu y gaseg sy wedi bod trwy'r broses ma' nhw yndyfe? Yn wir, ie. Wedi bod trwy'r broses, wedi gorfod magu'r ebol 'na trwy'r gaea, wedi gorfod cario'r ebol, felly dyna pam mae hi heb ebol wrth ei hochr. Ond teulu Landon, wrth gwrs, yn mynd ar bencampwriaeth Cwpan Coed Coch eleni, gyda'r gil bencampwriaeth yn mynd i i'r Iseldiroedd, i Gert Verbaas, Stooges Hove, Enjoy. Felly'r bridiwr, Dick Falk, dwi'n siŵr yn arbennig ddigon bod i gaseg Y gaseg fagodd Valor Dancing Ferry Leicester yn mynd ar bencampwriaeth yma yn, yn sioe premium y Merlod Cymreig. Llongyfarchiadau gwresog i Valor Dancing Fairy Luster sy 'di ca'l yy tipyn o lwyddiant heddi ac yn eiddo i deulu'r London a'n ennill pencampwrieth y Merlod Cymreig. Ac o'r herwydd yn derbyn tlws parhaol Coed Coch. Yn wir, tlws a roddwyd gyda Brydfa Coed Coch, Brydfa a gwnaed cyment i'r Merlod Cymreig. Ond y cwpa yn mynd nôl i Sir Gyfyrddin, i Cydweli, i teulu Landon. Tracy'n dangos fan hyn a'r ferch wrth gwrs. Y ferch wedi gwneud yn, yn lwyddiannus iawn yn sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy, gyda Bryn Rodden Sirius yn y gorffennol wedi gwneud yn reit lwyddiannus yn y sioe yma hefyd, wedi mynd ar bencampwriaeth dan gyfrwy, ond bellach wedi symud ymlaen i ddangos mewn llaw. Sir Gâr, Tel Owen. Llongyfarchiadau gwresog fan hyn te i deulu'r Landon ar ennill y bencampwriaeth i Ferlod Cymreig a'r hyn 'ych chi'n weld o'ch blaenau chi nawr yw Valeur Dancing Fairy Luster yn mwynhau ac yn cael 'i moment o flan yr eisteddle wedi ennill y bencampwriaeth yma ag yn cael gafel ar dlws Coed Coch, a hynny wedi gallu ennill y bencampwriaeth ar ôl ennill dosbarth i'r gaseg fagu dros wyth blwydd o'd. Llongyfarchiadau gwresog unwaith eto felly i deulu'r Landon.